Salmos 91 em Guarani. O título do salmo, Ñandejára ñanemo'ã. Upe oikóva upe Yvatetegua ãme ha oñemoĩva upe Ipu'akapáva guýpe, he'i Ñandejárape, Tupã, nde hína upe che mo'ãva, nde rehe che ajerovia. Ndohejaichéne re'a ñuhãme térã mba'asy oporojukávape. Nde aho'íne ipepópe ha iguýpe reñemo'ãne. Heko jeroviaháva oñangarekóne nderehe. Pyharekue nderekyhyjemo'ãi mba'eve oporomondýivagui ha arakue hu'y ojepoívagui. Nderekyhyjemo'ãi mba'asy pyhare og̃uahẽvagui térã araitépe oporojukávagui. Nde asu gotyo omanóramo mil ha nde akatúa gotyo 10,000, ndéve mba'eve ndojehuichéne. Nde resahóvo hesekuéra rehecháta mba'éichapa oñemyengovia heko vaívape hembiapo vaikue. Ñandejára nemo'ã haguére ha upe yvatetegua oñangareko haguére nderehe. Mba'eve ivaíva ndojehumo'ãi ndéve, mba'asy nog̃uahẽmo'ãi nde rógape. Tupã he'íta hemimbou kuérape oñangareko hag̃ua nderehe mamo reikoha rupi. Ha'ekuéra ipepópe nde rerekóta ani hag̃ua reñapysanga mba'eveichagua itáre. Jaguarete ha mbói atýpe rupi reguatáne, jaguarete ra'yrusu ha opaichagua mbóire repyrũmbáne. Ha'e oñemoĩgui che pópe anohẽta chupe jejopy vaígui. Ha'e chekuaágui añangarekóta hese. Ajapysakáta hese chéve oñembo'évo, ojejopy vai ramo hendive che aiméta, añangarekóta hese ha amoherakuã porãta. Amoingove pukúta chupe ha ovy'áta anohẽvo chupe jejopy vaígui.